доры, ми доры лыктӥллям куноос, ми доры, ми доры вуиллям ӟеч эшъёс, ми. Удмурт сямъя, кырӟаса, пӧраськем пӧсятэмен пумитало доразы вуэмъёсты Кукуи гуртысь «Купанча» ансамбльын кырӟасьёс. Кунооссэс гур борды йӧтскыто, ӵемысь татын ик пыжиськись табанен куноято, ӝуксэс веръято. Та проектъя ужаны кутскыкузы татын гурзы гинэ вал, туэ вӧлмыт куно куазэс йылаз-пумаз вуттӥзы, татын ик удмурт кылэн но тодмато. Посмотрите, вот агай, вот что это такое, да? Вот брат, сузэр, наверное, вот сестра, например, ошмес, что это такое? Вот дети смотрят, родник. Кукуи гуртэ удмуртъёс тросэн вуылӥзы кылем даурлэн кутсконаз. Соку ужаськиос кулэ луэмен гуртэ лыктӥсьёслы висъето коркаос пуктылыны кутскизы. Али ӝыныез улӥсьёс ӟучъёс, ӝыныез удмуртъёс. Ог-огзэс гажаса, ог-огенызы тунсыкъяськыса уло. Ог дасо ар талэсь азьло интыысь культурая юрт удмурт лулчеберетъя ёрос центр луиз. Ӵапак татчы вутто ёросэ палэнысь вуэм калыкез удмуртъёслэн сям-йылолъёсынызы тодматон понна. Ветло милемдыз по России, Екатеринбургысь но, Казаньысь но. Ветлэмъёсыз но лыкто дорамы ещё, ещё лыктом шуо. Толэзьлы быдэ? Одӥг пол точно луыло, но куддыръя кык но, куинь но луо. Удмурт культурая центрлэн юртаз мынонъязы кунооссэс сям-йылолъёсын тодматӥсь пӧртэм могӟетъёс пыр поттыто, калык шудонъёсын шудо. Тани шудком разной шудонъёсын, и удмурт сямен но, ӟуч сямен но шудонъёсын, но милям удмурт шудонъёс интереснойгес соослы пото. Лыктэмъёсты одно ик пырто удмурт коркалы тупась висъетэ. Татын люкам котькуд арбери коркась корка ветлыса люкамын. Данъяськымон удмурт нылкышноослы нуллэм дэремъёсын адӟытонзы. Со Кукуи гуртлэн но историез, пӧртэм палъёсысь удмурт нылкышноослэн дӥськутсы. Жаляло, инты тырмымтэен вань узырлыксэс возьматыны уг быгато шуыса. Оско, ужзы азинскемъя сыӵе луонлыкъёс кылдозы. Озьы табань сиён фестивальзэс, кылсярысь, туэ элькун ужрадозь паськытатыны малпало. Светлана Белых, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телекомпания.